פיין, אונז גייען מיר דא, אונז האלט מיר אינמיטן די מעשה פון אדוניהו'ס, איך ווייס נישט ווי ווייט אונז זעמיר נעכטן געגאנגען. ס'איז די הפטורה פון פרשת חיי שרה ביז אונז באקומען אונזער נביאים. מ'גייט גיין, מ'דארף זיך גיין אויפפיקן, מ'גייט גיין אויפפיקן. על כל פנים איז לאמיר, לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די מעשה. און די מעשה איז אז דוד המלך איז אלט. דוד המלך איז זייער אלט, און דוד המלך זעט זיך אויס איז שוין, ער גייט שוין. יעצט, די קאפ איז אים נאך דא, דאס יא, דאס גייט מען זען שפעטער אויכעט. ס'פעלט אים גארנישט. נאר ער נישט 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 אין די כוחות. איז געווען איין מהלך וואס מען האט מען געגאנגען, די route וואס מען געגאנגען און דאס איז געווען יבקשו למלך, דוד המלך נעמט נישט קיין שום חלק אין די גאנצע יבקשו, ער נעמט אפילו נישט קיין חלק אזוי ווייט, המלך לא ידוע, יא ס'איז דוד המלך איז זייער passive אפילו אין דעם אויכעט, און אדוניהו האט אויסגענוצט דעם מצב צו זיך אוועק שטעלן אלס מלך. יעצט די פסוק זאגט אפאר אינטערעסאנטע זאכן וועגן אדוניהו. די פסוק ערשטנס וויל אים צושטעלן צו אבשלום. און ס'קען זיין ווען די פסוק שטעלט אים צו צו אבשלום און ער זאגט למשל אז די פסוק זאגט אז ער איז זייער שיין. יא, וואס שטייט דא אין די פסוק? וגם הוא, וואס הייסט גם הוא? ער אויכעט איז זייער שיין. נו ווער, וואס הייסט גם הוא? וואס הייסט גם? גם לרבות מי? ניין! זיכער לרבות אבשלום. נישט נאר אבשלום, נאכאמאל, די חמשים איש ורצים לפניו, ער האט גענומען אבשלום'ס playbook, יא וואס שטייט דארט ביי אבשלום, און צוריק מישן דא אין שמואל, ווי איז עס, י ג ב ד ג ה ט ו געגנט. ויהי מאחרי כן ויצא לו אבשלום מרכבה וסוסים וחמשים איש רצים לפניו. ער האט literally גענומען אבשלום'ס playbook. און ער האט געמאכט די זעלבע מעשה, מען גייט און מען גייט זאגן יחי המלך אדוניהו. so ער איז בעצם, ער איז די נעקסטע אין די line נאך אבשלום. אונז האבן שוין נעכטן געזאגט אז ער ווייסט אז שלמה לכאורה איז, דארף צו זיין די heir to the throne, ווייל ער האט נישט invited שלמה צו די party. יעצט. וואס איז שלמה טאקע געווארן? ווארט ווארט ווארט. יעצט וואס איז אינטערסאנט דא איז אז ס'איז דא דא א פסוק, ס'קען זיין ס'איז אביסל א קריטיק אויף דוד, ולא עצבו אביו מימיו לאמר מדוע ככה עשית. אונז האבן שוין נעכטן געזאגט, דוד האט א issue מיט מחנך זיין אבשלום, און ס'זעט אויס האט די זעלבע issue מיט מחנך זיין אדוניהו. וואס האט, וואס איז די issue? איך ווייס נישט. אבער א clue פאר דעם איז אז ביי ביידע פון זיי איז די פסוק מדגיש אז זיי זענען מורא'דיג שיין. אין ספר שמואל איז שיינקייט סיי שאול וואס איז שכמו למעלה גבוה מכל העם, און סיי שמואל ווען ער קומט ממליך זיין מושח זיין דוד, האט ער געמיינט אליאב די עלטסטע ברודער איז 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 יא ער זאגט אך נגד השם משיחו, ווייל ער זאגט אך איך האב געזען ער איז משיח, וואס זאגט אים די אייבערשטער אריין אין די אויער אריין, קיינער הערט נישט אבער ער הערט עס, אל תביט אל מראהו ואל גבוה קומתו כי כי האדם יראה אל עיניים והשם יראה אל הלבב. יא, פשט איז אז שמואל האט געפילט אז דאס אז ער זעט אויס שיין reflect אויף א געוויסע charisma, עס וועקט א געוויסע יכולת פון מליכה, און דוד המלך איז אויך א אדמוני מיפי עיניים, האט שיינע אויגן, meaning מען זעט אז די אינדערויסנדיגע שיינקייט reflect אויף עפעס א פנימיות'דיגע charisma אדער א פנימיות'דיגע חוש פאר מליכה. און קען זיין וועגן דעם האט דוד געהאלטן אז אבשלום דארף זיין קעניג און אפשר אפילו האט ער געהאט א שוואכקייט פאר אדוניהו אז אפשר האט ער געוויסע מלכות אין זיך. על כל פנים. שאלה איז אדוניהו האט אדוניהו געמעגט טון וואס ער האט געטון? זיכער נישט. וואס א שאלה? פארוואס נישט? פארוואס יא? זיין טאטע קעניג. וואס איז א חוצפה דאס? ער רופט זיך קעניג בחייו פון זיין טאטע? ער פירט טיש בחייו פון די טאטע. ער פירט טיש בחייו פון די טאטע און דאס איז נישט קיין אויסגעהאלטענע זאך. די שאלה צו די טאטע איז דא אדער נישט דא. די טאטע איז דא גענוג. ער לעבט. יא ער לעבט, דאס דרייסט א קאפ. לעבט איז איין זאך. ער דארף זיין א קעניג, א קעניג דארף קענען פירן. דו מיינסט לשם שמים? וואס איז דיין issue? ניין. יעצט יעצט מצד שני דארף מען דא מעורר זיין, דוד נאך די מעשה פון בת שבע האט חתונה געהאט מיט בת שבע, ער האט איר אריינגענומען ביי אים אינדערהיים, וואס די relationship דארט איז געווען ווייסן אונז נישט, אונז ווייסן מיר איין זאך, נישט דא קיין איין conversation צווישן סיי דוד און בת שבע, סיי דוד און שלמה, וואס דאס איז בת שבע'ס זון, ביז יעצט. איך ווייס נישט צו ס'איז א טענה, מצד שני נישט דא פון דוד מיט חגית אויכעט. אדער מיט אביגיל, אבער עס איז נישט אינגאנצן אזוי, ווייל סוף כל סוף דארט איז געווען גרויסע דראמא וואס קען expected אז עפעס, ס'איז נישט קלאר. יעצט דוד איז נישט נאר אלט. דוד, א חלק פון די אלטקייט איז אויך אז דוד, מען האט שוין געזען נאך די מעשה מיט דוד און בת שבע, דוד איז צוקלאפט. ער איז צוקלאפט ביי זיך, יא, ער איז שוין נישט אזוי ווי אמאל, ער טוט תשובה א גאנצן טאג וחטאתי נגדי תמיד. ער איז שוין נישט, ער איז, ס'איז דא א עלעמענט פון ביטערקייט אדער פון תשובה וואס באגלייט דוד פון נאך די מעשה פון בת שבע ביז ביז ער שטארבט. ניין, ס'איז נישט depression, חלילה וחס. דוד, איינער וואס האט געליינט תהלים איז נישט חושד דוד המלך אויף depression. ס'איז תשובה, ס'איז נישט depression. Depression איז ווען א מענטש איז עובר ובטל, דאס איז נישט דאס. ס'איז תשובה, ס'איז reflection, ס'איז חרטה, ס'איז א גאנצן טאג אפשר טראכטן פינף מאל פאר ער טוט עפעס. על כל פנים. וועגן דעם איז דוד זייער passive און לכאורה אויף דעם בויט אדוניהו אויכעט. האלטן אונז. פסוק י א, ויאמר נתן אל בת שבע, אם שלמה לאמור. איז נתן הנביא, ער איז דער נביא, ער האט דא אחריות אויף כלל ישראל, בת שבע לכאורה ווייסט שוין די גאנצע מעשה, זי איז אין די פאלאץ, זי minding her own business, יא, again, זי האט נישט עכט קיין גישה צו דוד המלך, ווייל דוד המלך איז יעצט מיט אבישג השונמית א גאנצן טאג, זי איז זי איז א סוכנת דארט, גוט זי זי איז מסתם מיט די אנדערע ווייבער דארט, זי האט נישט קיין גרויסע, זי ווייסט וואס גייט פאר, נתן קומט, נתן קלאפט אויפן טיר, אבער וואס זוכט די נביא דא? איך דארף רעדן מיט וואס איז די מעשה? ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת? האסט נישט געהערט? כי מלך אדוניהו בן חגית ואדונינו דוד לא ידע. אדוניהו בן חגית האט זיך דא ממליך געווען, איז געווארן א מלך דא, און דוד ווייסט נישט. ועתה לכי איעצך נא עצה. איך וועל דיר געבן א עצה. פארוואס איז וויכטיג דו זאלסט האבן א עצה? המלטי את נפשך ואת נפש בניך שלמה. ווייל ס'איז קריטיש וויכטיג דו דארפסט עפעס דא טון, ווייל אויב גייסטו נישט עפעס טון, ער זאגט דיר, ראטעווע דיין לעבן מיט די לעבן פון שלמה, נישט נאר ראטעווע דיין די kingdom פון שלמה, נאר ראטעווען דיין לעבן, ווייל אויב אדוניהו ווערט קעניג, איז די רגע ער stabilize ט די מלוכה, די ערשטע מענטש וואס גייט פליען איז דיך. יא, ווייל ווייל שלמה זעט זיך אויס איז דא דא א מחותן דא. לכי ובואי אל המלך דוד. גיי צו דוד, ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך, נשבעת לאמתך לאמור. דו, דער קעניג, האסט געשוואוירן צו מיך, כי שלמה בנך ימלוך אחרי, והוא ישב על כסאי, מדוע מלך אדוניהו? דו גיי צו דוד מיט א טענה, מיט א תביעה. וואס איז די תביעה? דו האסט מיך געשוואוירן אז שלמה גייט זיין קעניג. ווען האט ער געשוואוירן? כ'ווייס נישט, אין שמואל שטייט נישט די שבועה. אבער זעהט זיך אויס אז ער האט געשוואוירן, ווייל ווייל יא, אויב נישט וואלט ער עס נישט געזאגט, איך מיין ס'איז דאך נישט צו די זאך. איז זאגט ער, דו זאג פאר דוד אז דו האסט דאך מיך געשוואוירן אז דער שלמה גייט זיין קעניג, און אדוניהו איז קעניג, וואס איז פשט? כאילו, דו דארפסט נישט אריינגיין די מלך ווייסט יא די מלך ווייסט נישט, דו האסט א תביעה, האסט א טענה, you have to back up דיין שבועה. הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחריך ומלאתי את דבריך. דו גיי, און איך וועל שוין איבערנעמען פון דארט. Basically, ס'איז א personal תביעה וואס דו האסט. דו דארפסט עס present ן, און דארף זיך דא טראכטן ווי אזוי מען גייט ברענגן דוד צו טון עפעס actively, ווייל דוד האט דאך א שוואכקייט פאר אדוניהו, ולא עצבו אביו מימיו, דוד גייט מסתם זאגן, לאז אים, דער קליינע אינגעלע, אזוי ווי ער האט בעצם, ער וואלט מוחל געווען אבשלום ווען נישט זיין לעבן איז אין א סכנה. און ממילא, און מען דארף דא גורם זיין אז דוד זאל פארשטיין אז דא איז דא א פראבלעם. און די ערשטע זאך איז דו זיי תובע דיין personal issue, נאכדעם וועל איך שוין קומען, איך וועל רעדן מצד כלל ישראל, איך וועל רעדן מצד נבואה, איך ווייס whatever, איך וועל שוין, איך וועל שוין ענדיגן די situation. פיין. ותבוא פאר נתן? נאר נתן. ערשטנס, ערשטנס נתן איז א נביא, קיינער דארף אים גארנישט זאגן. צווייטנס, ס'קען זיין ער קומט, ניין, ס'קען זיין, ס'קען זיין, אבער אין די אין די פסוקים איז עס נישט presented אזוי. ער גייט נישט נוצן די כח פון נבואה צו force ן דוד, ווייל דעמאלטס גייט ער קענען אריינקלאפן אין די טיר, קען זאגן דוד, כה אמר ה' אלקי ישראל, שלמה וועט זיין קעניג, goodbye. כ'מיין, ער דארף דאך גארנישט טון מער פון דעם. ער וויל נישט דאס, ווייל דאס איז פאר דוד. דוד דארף ממליך זיין שלמה. ס'דארף קומען פון דוד. דוד, ווייל, ווייל, ערשטנס, שלמה זאל זיין א המשך פון דוד, שלמה זאל נישט זיין א קעניג on his own right, די נקודה איז זייט דוד איז געווארן קעניג שוין נישטא קיין נייע מלוכה. אלץ איז א המשך פון דוד. איז שלמה דארף איבערנעמען דוד, ער קען נישט דא זיין, אויב נתן קומט און ער איז ממליך אליין, איז שלמה א נייער קעניג. שלמה איז נישט קיין נייער קעניג, שלמה דארף זיצן אויף דוד'ס בענקל. דאס איז די גאנצע idea פון מלכות שלמה. נישט דא קיין special מלכות שלמה, ס'איז דא מלכות דוד. מלכות על כסא לא ישב זה ולא יכלה יד אחרים את כבודו, that's it. דוד המלך איז קעניג. אויב נתן קומט ממליך זיין שלמה בשם השם, איז עס א נייע מלוכה, וואס איז די חילוק צו ס'איז שלמה צו ס'איז א אנדערע מענטש? די idea איז אז דוד דארף זעצן שלמה אויף זיין בענקל, אזוי וועט שלמה זיין א דירעקט המשך צו אים, און אזוי וועט מקיים זיין די זאך וואס די אלע שבועות וואס די אייבערשטער האט געשוואוירן צו דוד אז די זון וואס גייט אים איבערנעמען גייט זיין קעניג. חוץ פון דעם קען אויכעט זיין אז ס'איז געווען א געוויסע נסיון פאר דוד אז דוד זאל יעצט דא מאכן א decision. דוד אין די state גייט יעצט דארפן מאכן א decision, גייט ער טרעטן אויף אדוניהו'ס פיס וואס איז אים נישט באקוועם, און שטעלן אין זיין פלאץ שלמה וואס איז נאך ווייניגער באקוועם, ווייל דארפסט פארשטיין, שלמה און בת שבע איז זייער זייער א touchy מעשה. און אז און דוד זאל נעמען דווקא שלמה דער זון פון בת שבע און אים מאכן קעניג, דאס נעמט א געוויסע, דוד זוכט עס נישט, לכאורה. right? דוד זוכט נישט צו טון דאס, ווייל בת שבע איז מעורר ביי דוד נישט קיין גוטע זאכן. so, יא, מען זעט דאך דארט, נאך די קינד איז געשטארבן, די קינד וואס איז געבוירן פון בת שבע, דוד, יא, דו געדענקסט, דוד האט געפאסט, דוד האט געוויינט, בשעת די קינד איז געווען קראנק. נאך די קינד איז געזונט געווארן, איז דוד געווען, געווען מורא'דיג, ער איז געווען מורא'דיג מורא'דיג relieved. מען האט אים דארט געפרעגט וואס פשט ער relieved, האט ער געזאגט עפעס א תירוץ. פשוט פשט איז, ער איז געווען relieved ווייל ער האט נישט געדארפט, נישט געדארפט די קינד זאל לעבן, די קינד איז געווען א ממזר, על כל פנים לויט געוויסע מהלכים, און ממילא דוד האט נישט געדארפט די קינד זאל לעבן. meaning די גאנצע מעשה דארט פון בת שבע ברענגט נישט ארויף קיין גוטע feelings. איז דא דא א געוויסע נקודה אז דוד האט א געוויסע לא יצאו אביו מימיו אויף אדוניהו, איז אויך יפה מאוד, דאס דערמאנט זייער שטארק אבשלום, יא, דוד און אבשלום האבן דאך א מאדנע relationship. אבשלום האט געטון יעדע wrong זאך וואס ער האט נאר געקענט טון און דוד נאך אלץ בני בני אבשלום בני בני. מען זעט א געוויסע המשך פון די relationship. יעצט דוד גייט דא דארפן מאכן א decision צו דווקא choose ן די path פון שלמה, קען זיין דאס איז נאך א סיבה, נישט נאר די סיבה וואס איך האב פריער געזאגט. על כל פנים, איז נתן זאגט פאר בת שבע פונקטליך וואס מען דארף דא טון. פיין. יעצט, מען דארף דא משים לב זיין צו די imagery פון די פסוק. פשוט כאפן די picture. פסוק ט' ו, ותבא בת שבע אל המלך החדרה. בת שבע גייט אריין צו די קעניג אין די צימער, אין די אינעווענדיגע צימער. והמלך זקן מאוד, די מלך איז זייער אלט, ואבישג השונמית משרת את המלך. so פשוט שטעל אוועק, טראכט אביסל ווי ס'זעט אויס. בת שבע קומט דא אריין, איך ווייס נישט ווי לאנג זי איז שוין נישט געווען דא ביי די מלך, און די מלך זעט אויס מורא'דיג אלט, מורא'דיג נישט ווי אמאל, מורא'דיג דאס, און אבישג השונמית, זי walk ט אריין אינמיטן לכאורה זייער א intimate moment צווישן דוד מיט אבישג השונמית, כ'מיין ס'איז נישט המלך דוד לא ידעה, אבער ארום און ארום קענסט דיך פארשטעלן ווי ס'האט אויסגעזען דארט, און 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 זי האט זי האט נישט באלאנגט דארט, right? דאס איז די feeling וואס מ'באקומט, ותבא, זי קומט אריין החדרה, און אבישג השונמית, וואס וואס זאגט אונז די פסוק אז אבישג איז דארט אוודאי אבישג איז דארט, זי יא דארט זי נישט דארט, מאי נפקא מינה? איך וויל דיך זאגן פשוט אוועקשטעלן בת שבע'ס situation דא, און וועגן דעם ותקרא בת שבע ותשתחו למלך זי בוקט זיך ויאמר המלך מה לך? וואס זוכסטו דא? פארוואס ביסטו דא יעצט? יא, עס איז מה לך. ותאמר לו, זאגט זי אים אזוי, אדוני. יעצט, זי האט געטוישט די נוסח פון וואס נתן האט איר געזאגט, אין כמה וכמה פרטים האט זי עס געטוישט, און אויב מען לערנט עס אפ גוט קען מען פארשטיין יעדע נקודה וואס זי האט אויפגעטון מיט דעם אז זי האט נישט געזאגט די וועג ווי נתן, נתן האט געוואלט זי זאל אדורכקומען powerful, זי זאל שרייען און זי זאל תובע זיין, זי קומט נישט זאגט אזוי, אדוני, אתה נשבעת בהשם אלהיך, דו האסט געשוואוירן ביי די אייבערשטער, לאמתך צו מיך, כי שלמה בנך ימלוך אחרי, וישב על כסאי. דו האסט מיך געשוואוירן אז שלמה גייט דיך איבערנעמען, ועתה, הנה אדוני מלך, ואתה אדוני המלך לא ידעת. און יעצט, דו ווייסט נישט דערפון. איך ווייס אז דו ווייסט. איך האב נישט קיין טענות. פארקערט. איך קום נישט מיט קיין טענות. נתן האט געזאגט, קום אריין און פאדער. זאג, דו האסט מיך געשוואוירן, און דאס, מדוע המלך הזה? בת שבע האט נישט קיין טענות אויף אים. זי זעט ער איז אלט. זי זעט אז מיר קענען וואס, מ'גייט אנשרייען? וואס האב איך פון אים אנשרייען? זי קומט אריין פארקערט, זי קומט אריין זאגן אים חוץ, דו האסט דאך מיך געשוואוירן, זעמיר אויף איין page, דו האסט מיר געשוואוירן אז שלמה וועט זיין קעניג, און דו ווייסט דאך נישט וואס גייט יעצט פאר, וועל איך דיר זאגן וואס גייט פאר, ויזבח שור ומריא וצאן, גרויסע ריזיגע בהמות האט ער געשחט'ן דארט, לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, גערופן אויך די שר הצבא, יואב, יא, זי האט עס אריינגעלייגט דארט ווייל זי האט געוואוסט אז דאס איז א trigger, ולשלמה עבדך לא קרא, שלמה עבדך, יא, דאס זען ווי זי שפילט דא מיט די ווערטער, יא? פשט אזוי, יואב די שר הצבא, יואב וואס איך און דיך ווייסן אז דו האסט נישט ליב, און וועגן דעם איז ער דארט, און ער דאס, איז ווייטער יואב די פראבלעם דאס איז א חלק פון זיי, און שלמה עבדך, שלמה דער וואס איז נכנע אונטער דיך און ער טוט נישט גארנישט אן דיך ברענגען, אים האט מען נישט גערופן. און וועם רופט ער? ווי איז די loyalty פון דיין אדוניהו? יא, ס'איז דא געוויסע tropes וואס זי שפילט דא מיט. פיין. ועתה אדוני המלך, איז ס'מורא'דיג די דרשה, ווייל ערשט לייגט זי אראפ די מעשה, פארשטייט זיך זי לייגט עס אראפ אויף א מורא'דיגע effective וועג, ווי זי האט נישט קיין טענות אויף אים, זי קומט inform ען, זי קומט אים אפילו ארויסהעלפן אין א געוויסע וועג, זי שטעלט די קאנטראסט צווישן יואב מיט שלמה עבדך, און יעצט זאגט זי אים ארויס, די decision, דו ביסט ועתה אדוני המלך עיני כל ישראל אליך להגיד להם מי ישב על כסא אדוני המלך אחריו. גאנץ כלל ישראל ווארט צו הערן פון דיך, דו ביסט די קעניג, דו ביסט בעל הבית, קען זיין אלט, קען זיין ער מיינט אז דו ביסט שוין א עובר בטל, איך ווייס אז דו ביסט נישט, דו גייסט מאכן די decision. והיה, כשכב אדוני המלך עם אבותיו, יעצט, footnote, as a personal note, ווען דו גייסט גיין, והייתי אני ובני שלמה חטאים. די potential דא איז אז איך מיט שלמה גייט מען הרג'נען. חטאים מיינט מען גייט מען גייט זיי הרג'נען. און חטאים מיינט אויכעט קען זיין אז ס'גייט ארויפברענגן אז מענטשן אפשר וועלן וויסן אז שלמה האט יא געדארפט זיין נישט געדארפט זיין, מענטשן גייען רעדן, גייט עס ארויפברענגען די גאנצע חטא אפשר, די גאנצע פרשה פון אמאל. בקיצור, וואס פעלט עס אויס? און נישט נאר וואס פעלט עס אויס, וואס פעלט עס אויס איז די צווייטע פשט, אבער פשוט פשט מיינט עס אז גאנץ כלל ישראל ווארט צו הערן און איך ווארט אויכעט ווייל פאר מיך איז עס life and death. דאס איז ווי אזוי זי רעדט דארט, זי בעט א personal דאס, יעצט זי האט נאכנישט געענדיגט רעדן, והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא, ויגידו למלך לאמור, די עולם זאגט פאר די מלך, אגב, די עולם הערט וויפיל מאל ס'שטייט די ווארט מלך דא, מלך, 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 ס'איז סתם. ווייטער, אונז האבן דאך גערעדט מ'דארף ציילן. האב איך געציילט, וויפיל מאל שטייט די ווארט מלך אין דער פרק? וויפיל מאל? זיבן מאל זיבן. מער. שטייט זיבעציג מאל אין דער פרק די ווארט, כ'האב דיר געזאגט ס'איז א multiplication פון זיבן. דו מיינסט ס'איז א joke? איך גיי ברענגען גענוג מאל וואס נישט 71 און נישט 69. ניין, איך האב עס double check מיט א קאמפיוטער by the way, איז ס'שטייט די שורש מלך שטייט אין דער פרק זיבעציג מאל. איז סתם, זעסט ס'איז א יש משהו בזה, ס'איז נישט א joke. ניין, נאכאמאל, זיבן איז א significant, זיבן איז א חשוב'ע number, אבער דאס איז נישט פאר יעצט. על כל פנים. והיו, ווי האלט מען? והנה, עודנה מדברת עם המלך ונתן הנביא בא, ויגיד למלך לאמור, מען זאגט פאר די מלך, הנה נתן הנביא, נתן הנביא איז דא. ויבא לפני המלך, וישתחו למלך אל אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך. יעצט נתן קומט מיט א גאנץ אנדערע direction. נתן קומט תמ'עוואטע, ער ווייסט גארנישט. ויאמר נתן אדוני, ויאמר נתן אדוני המלך, אתה אמרת אדוני ימלוך אחרי וישב על כסאי, דו האסט געזאגט אזוי? איך וועל זאגן וואס איך מיין, ווייל כי ירד היום ויזבח שור ומריא וצאן לרוב ויקרא לכל בני המלך ושרי הצבא ולאביתר הכהן, והנה הם אוכלים ושותים לפניו, און ס'איז דא א גרויסע party, מען עסט, מען טרינקט, ויאמרו יחי המלך אדוני, מען זאגט יחי המלך אדוני, ולי, אגב by the way, זאלסט וויסן אזוי, לי, אני עבדך, איך בין דאך א עבדך, ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע ולשלמה עבדך לא קרא. יעצט אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא ידעת את עבדך מי ישב בכסא אדוני המלך אחריו, איך בין אביסל באליידיגט. דיר, דאס קומט פון דיך, דו האסט מיר נישט געזאגט, איך וואלט expected זאלסט מיר זאגן אזא זאך. so דאס איז א גאנצע, ס'איז beautiful, ווייל ער קומט פון א גאנץ, ער קומט פון left, ער קומט פון א גאנץ אנדערע, ער שרייט אים נישט אן, ער פאדערט גארנישט. און ער טוט עס אויך אויף אזא אופן אז מען זאל נישט אז דוד זאל נישט suspect ן אז מען ארבעט דא אויף אים, איז וועגן דעם איז נישט די זעלבע נוסח, ער פאדערט נישט, ער דערמאנט פארשטייט זיך נישט די intimate שבועה וואס דוד האט מיט בת שבע אז איר זון, וואס ער האט נישט קיין שום ביזנעס וויסן פון די שבועה בעצם, איז א נביא וועגן דעם ווייסט ער, אבער ער האט נישט קיין רעכט צו וויסן וועגן די שבועה, וועגן דעם ער ברענגט עס נישט ארויף. און ער רעדט נישט וועגן שלמה אפילו, ער care ט נישט וועגן שלמה, זיין concern איז נישט שלמה. ער איז באליידיגט אלס א friend, אלס א נביא, אלס איינער וואס דארף זיין בעניינים, אז ס'טוט זיך דא א גאנצע זאך און מ'זאגט אים גארנישט. איז איז וועגן, איז א complete אנדערע angle, איז וועגן דעם דוד הערט דא כל מיני voices, פארשידענע אנדערע טענות, און וואס וואס גייט דא פאר? און למעשה די אמת'ע אמת איז, דוד האט נישט קיין אהנונג גארנישט נישט געשען. דאס איז די פראבלעם, דוד ווייסט אפילו נישט. יעצט בת שבע איז דערווייל נתן הנביא אין די צימער, פאסט נישט די בת שבע זאל נאך דארט זיין, און מסתם אבישג אויך ארויסגעגאנגען, יא די נביא, די נביא איז דא איז דארף מען ארויסגיין, איז יעדער ארויסגעגאנגען, נו ויען המלך דוד ויאמר קראי לי לבת שבע, רוף בת שבע, ותבא לפני המלך ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, יעצט האט ער double down אויף זיין שבועה, חי ה' אשר פדה את נפשי מכל צרה, איך שווער ביי די אייבערשטער וואס האט מיך געראטעוועט פון יעדע צרה, כי כאשר נשבעתי לך בשם אלהי ישראל לאמר כי שלמה בנך ימלוך אחרי וישב על כסאי תחתי, כי כן אעשה היום הזה, נישט אז ער גייט זיין קעניג נאך איך שטארב, היינט ווערט ער קעניג, היינט גיי איך דאס מקיים זיין, היינט גייט שלמה ווערן קעניג. ותגד בת שבע אפיים בארץ ותשתחו למלך ותאמר יחי אדוני המלך דוד לעולם. יעצט וואס זי זאגט איז יעצט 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 אין א certain sense זי יעצט יעצט איז געווארן אביסל uncomfortable יעצט זי איז grateful וועגן דעם בוקט זי זיך זי האט אלעס באקומען וואס זי האט געקענט חלומ'ן צו מורא'דיג נאך אסאך מער מ'דארף נישט ווארטן ביז ער יעצט מצד שני מ'האט יעצט דא אויפגעברענגט זי האט יעצט גע cause ט דוד המלך זאל step ן aside. וועגן דעם איר reaction איז, מצידי זאלסטו לעבן טויזנט יאר, איך האב נישט קיין פראבלעם, יחי המלך דוד לעולם. זאלסט לעבן, די point איז נישט דא אז מען האנדלט דיין ירושה, מען וויל נישט דו זאלסט שטארבן. יא, מיר איז אינטערסאנטע זאך, וואס ווי קומט אריין יחי המלך דוד לעולם, דאס איז נאריש, נישט נאר, נישט נאר אז מען זאגט נישט א מענטש זאל לעבן אויף אייביג, נאר מען רעדט דאך דא literally פון וואס גייט שוין נאך ער שטארבט, יא? וואס איז די הבנה פון זאגן לעולם ווען מען רעדט פון, נאר דאס איז פשטות די נקודה, זי וויל זאגן no offense, פארקערט, דו זאלסט לעבן אויף אייביג, די פראבלעם איז נישט דיך, פראבלעם איז אויב נישט דאס, וועגן דעם ויתחי המלך דוד לעולם. ווי האלט מען אונז דא? אה wow. זאלסט דא אפשטעלן? פון דא נעמען עס די ליובאוויטשער? פון די פלאץ? יא יא יא. איז. ניין, ס'איז דא א ריזיגע פרק דא ווייטער, די שאלה איז צו מ'זאל זיך דא אפשטעלן אדער מ'זאל גיין ווייטער. איין רגע. נו, דאס איז ניין. פיין, מ'מוז דאווענען מעריב יעצט.